Дзауы районы Хӕрдысӕры хъӕуы абон цытджын ӕгъдауӕй байгом хосгӕнӕндон. Уый тыххӕй уырдӕм фӕуазӕг сты президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Хосгӕнӕндон арӕзт ӕрцыд не мзӕххон ацы комӕй рацӕугӕ меценат Хуыгаты Рустикы финансон ӕххуысы фӕрцы. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Хуыгайы фыртӕн ацы ӕххуыс нӕ республикӕйӕн фыццаг нӕу. Сырх лентӕ цытджын ӕгъдауӕй алыг кӕныны фӕстӕ уазджытыл сымбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы къӕхцимӕ. Мӕнӕ сыбынӕлцӕрысты мӕ хуысайы фӕзӕхстӕ тодӕмӕ сӕм сыбойдой, сӕнистӕй сы фервӕзой, рынчынтӕ сы сынӕнизы хайбӕрсывонды стыр. Ӕххуысгӕнӕгӕт ноджыдӕр фылдӕр мӕ хуыздӕр сынтӕ Къуайсайы дӕр Ирыстоны нӕхъӕнӕй хӕвсамон дунейы скӕнӕг балӕвар кӕнӕт мӕджы. Ахӕм адӕм сыуайы мӕнӕ Русикы хуызӕн кӕстӕ, сӕрагрон бӕстӕйыл хъуыды кӕнынчмӕ Цъусгай-цъусгай архайынц, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа адӕмӕн фӕрӕзтӕ ӕмӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕной хӕвсамон дунейы. Мӕнӕ уый фӕнды стыр Хуыцау кӕм дӕ, абонӕй фӕстӕмӕ ардӕм чидӕриддӕр ма ӕрбацӕуа, цӕмӕй сдзӕбӕх уой. Ӕмӕ-иу сын куыд нӕнизӕй-иу куыд осӕуой ардыгӕй ӕвйамондӕр. Мӕн йӕ гыццыл раздӕр загътон. Ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр арӕзт куыд ӕрцӕуой, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕна. Уый фӕстӕ уазджытӕ азылдысты ног хосгӕнӕндоны хатӕнтыл. Ам алцыдӕр арӕзт у европӕйаг стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ дих у дыууӕ хайыл – сылгоймӕгтӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн. Алы хайы дӕр ис дыууӕ ваннӕ, хинайӕн кабинӕ ӕмӕ санузелтӕ. Хосгӕнӕндон тынг фӕахъаз уыдзӕн йӕ астӕу ӕмӕ фӕтасӕнтӕй, ома суставтӕ чи хъӕрзы, уыдонӕн. Уыцы ӕвдадзы суар рауагътой хохы рагъӕй ӕмӕ йӕм хӕрдӕсӕрӕй ис 6 километры бӕрц. Аразджытӕ дон рауадзыныл афӕдзы дӕргъы бакодтой стыр куыст. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Мырткӕджын-иу нӕ хистӕртӕ, куы-иу фӕрынчын сты, кӕмӕн ну, йӕ астӕу кӕнӕ исты, уӕд-иу ссыдысты Цъамскъолахойны кӕсӕй рохтой уыдон. Уырдӕм-иу ссыдысты, къуыри-иу фесты мӕнӕ куыд загътам, зӕххӕй росдысты. Ӕмӕ мӕнӕ Ибрагим, мӕнӕ ам ис стӕй лӕппутӕ, семӕ ныхас кодтам, цы саразӕм ахӕмӕй. Ӕмӕ цӕмӕй алкӕмӕн дӕр пайда уа, уый. Ӕмӕ уым уыдон зын у, бирӕ куыст у, бирӕ фадӕттӕ сты, фӕлӕ дам уый куы рауаид, уӕд дам уымӕй хуыздӕр ницы уаид. Уымӕй стӕй рауагътам донардӕм, мӕнӕ суынут, ӕвиджы сарӕзтам. Мӕнӕн ам бирӕ бартӕ и. Ӕз Хуыгаты хӕрӕфырт дӕн, сӕ царды хӕрӕфырт. Ӕмӕ ацы цинбоны, ацы хорз рӕсугъд боны мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ мадырвадӕлтӕ ноджы рӕсугъддӕр хъуыддӕгтӕ аразой. Ростиславы хуызӕн лӕппутӕ Ирыстоны бирӕ куыд уа, канд Хуыгатӕм нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн мыггӕгты дӕр Ирыстоны мӕ ахӕм фарны хъуыддӕгтӕ куыд кӕной, уыйбӕрц амонд цӕуӕнт. Кӕд не мзӕххонтӕй ахӕм ӕххуыс бакӕнын бирӕты бон у, уӕддӕр алчи йӕхи нӕ тыхсын кӕны. Ростик та у, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн хорз хъуыддӕгтӕ саразын кӕй фӕнды, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ кӕддӕриддӕр равдисы хорз хъӕппӕристӕ. Уый у Ирыстонӕн хъуыддагӕй чи ӕххуыс кӕны, уыдонӕй сӕ иу, банысан кодта президент Бибылты Анатоли. Кӕй зӕнӕ хъавӕм, ахӕм объекттӕ кӕй аразынч, сӕ аразынч ардыгӕй чисты, уый зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ хъуыддаг у. Мах алыхатт дӕр журӕм ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис, Ирыстонӕй ӕсӕвгӕ адӕмӕн алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕ хъуыддӕгтӕ хорз кӕмӕн сты ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у ӕххуыс кӕнын Ирыстонӕн, уыдон дуӕрттӕ, уыдонӕн дуӕрттӕ гом сты, семӕ ӕхсӕвимӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн баххуыс кӕной, сӕ адӕмӕн баххуыс кӕной, ӕмӕ уыцы адӕмӕй иу урс Ерасович Кугаторус. Хъуыддӕгтӕ сарӕзта, уый мӕнӕ ерынсонӕн уый йеддӕмӕ уӕртӕ Теделеты клуб ӕрвылаз мӕнӕ уже ас сыппӕрӕм хатт уарзы Нафийы номыл конкурс ӕмӕ сын премитӕ дӕтты. Мӕн абон Къуайсайы сарӕзта бӕстыхай, кӕсы бӕстыхайы, адӕм сӕ бон ӕрбасоймӕ ваннатӕ райсой. Чидӕриддӕр Розы Ростиславы, уыдон Розы адӕмӕн. Мӕ цӕстӕй ныууадзини Рустик Самарайы сӕры. Рустик ницы суху абсолютно мӕ ардӕм цӕмӕдӕртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса. Мӕ нӕ уый тыххӕй стыр бузныг цыдӕр журын Ростислав йӕ адӕмыл, йӕ зӕрдӕ рисы мӕнӕ Анатолий Ильич куыд загъта, Ирыстоны миллиардертӕ бирӕ ис, Рустикӕй бирӕ хъӕздыгдӕртӕ ис. Фӕлӕ ортӕн дӕр стӕр хъуыддӕгтӕ аразыс, кӕндӕртӕ аразыс. Рустик та фӕнды цӕмӕйдӕриддӕр сыдӕр сыдӕр копек хом бовӕра ӕмӕ йӕ адӕмӕн сыдӕр дзӕбӕх шинотмӕ дын стыр бузныг ноджыдӕр. Хосгӕнӕндоны арӕзтад фӕцис, ӕмӕ ныр йӕ персонал ӕнхъӕлмӕ кӕсынц адӕмы хос кӕнынмӕ райсынмӕ. Уыдон развӕлгъау куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчынтӕй фӕстӕмӕ йӕ низтимӕ ничиуал аздӕхдзӕн. Ныртӕккӕ хосгӕнӕндон у цӕттӕ. Ныр алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ ам ваннӕтӕ райсын. Уый тыххӕй та ацы хосгӕнӕндоны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон.